Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji kita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Alladzina utai wong akeh yunfiquna kang padha nginfakake sapa ladina amwalahum ing bondone ladina billaili ing dalam waktu bengi wanari lan rino sirran hale rahasia wa alaniyatan lan ngedeng terang-terangan. Falahum monggo tetep kate ladina ajruhum utai ganjarane ladina ayang darobim dalam sandinga pangerane ladina wala khaufun lan ora ana rasa wedi kumajud alai mengatasi ladina walahum lan ora ana utai ladina iku yahzanuna bakal sedih sapa ladina. Alladzina utai wong akeh yaquluna kang padha mangan sapa ladina ar-riba ing riba ayakhuduna tegese padha ngalap sapa ladina hu ing riba wa huwa utai riba iku azziyadatu tambahan fil muammalati yang dalam teltinuku pinuku diklan duit wal mata'umatu lan biro-biro panganan fil qadri yang dalam kira-kirane awil ajali utawa yang dalam tempone la yaqumu namung ora bakal bisa ngatek mingkuburihim saking kubure ladina illa kiaman kejaba ngatek kama kadene barang yaqumu kang ngatek sapa alladzi kang yatakhabbatu kang langrahke ing ladzi yusri'u tegese langrahke ing ladzi sapa syaitan minal massi sangking etian al jununi tegese etian bihim kelawan ladhi lafat minal mas iku mutalikun hubungan biyaqumuna kelan lafat yaqumuna dzalika ta mengkono kabeh alladzi kang nusilakan diturunake apa ladzi bihim kelan ladina iku bi'annahum kelawan temen seduna ladina bisa babi annahum klan sebab temen seduna ladina yakuluna riba iku qalu padha ngucap sapa ladina innamal bai'u ang pastina dal tenuku iku mislu riba padane riba fil jasi yang dalam olai wahada utawi iki qaul iku min aqsid tashbihi sangking suwali njrupake mubalaghatin kang bangetake wa halalan wis ngalalake sapa Allah Gusti Allah al bai'a ing dal tinuku wa harramalan wis ngaramake sapa Allah ar-riba ing riba faman mengusung sapa ngejak kang taqahu ing man ay balaghat wis tumaqahu ing man opo mau idzatun pitutur piwulang ay wa'adzun tegese pitutur mirrabbi sangking pangerane man fa ing taha mongko mandek sapa man an akli sangking mangan riba falau mongko iku tetep man mau ta barang salah kang wis lewat apa ma qablan nahi ing dalam sadurunge larangan ai la yastaridu dose ora amrih bali sapa man minhu sangking riba wa amruhu lan utai perkarane man fil afwi ing dalam pangapura anhu sangking riba ilallahi maring Allah wa man sapa ada kang bali sapa man ila akli maring mangan riba musbihan halen nyerupake la maring riba bil bai lan dal tenuku fil hal yang dalam halale faulaika mengkono man ada iku ashabun nari dadi penduduk neraka hum utawi ulaik
fiha ing dalam neraka khaliduna langgeng kabeh yamhaqu ngerusak ngelebur sapa Allah Gusti Allah riba ing riba binaqasi ayung risu tegese ngurangi sapa Allah ing riba wa yuzibu lan ngilangake sapa Allah barokatahu ing barokah riba wa yurbi lan ngundhake sapa Allah as-sadaqah yang biro-biro sedekah ayazidu tegese nambahi sapa Allah ha ing sedekah wayan milan ngundhake sapa Allah ing sedekah wa yudha'afu wa yudha'ifu lan nikelake sapa Allah sawabaha ing ganjarane sedekah wallahu lan halade Gusti Allah iku la yuhibbu ora demen sapa Allah kulla kafarin ing saben-saben kekafiran bi tahlilir riba kelawan ngalalake riba asimin kang dosa fajirin kang lajet bi akli lan mangan riba ayu aqibu tegese nyeksa sapa Allah ing akli riba innal ladzina taman seduna wong akeh amanu kang padha iman sapa ladzina wa amilu lan padha amal sapa ladzina as-solihati ing beramal saleh wa qaumulan padha jumenengi sapa ladzina as-salat ing salat wa atawu lan padha bayar sapa ladzina az-zakat ing zakat lahum iku tetep kadhe ladina ajruhum utai ganjarane lazina inda rabbihim ing dalam sandinge pangerane ladina wala khaufun lan ra ana wedi kumujud alai mengatasi ladina walahum lan ora ana utai ladina iku yahzanuna podo susah sapa lazina dawe Allah alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim. Orang-orang yang berinfak, yang menginfakkan hartanya pada siang maupun malam, pada malam maupun siang dengan rahasia atau terang-terangan, maka pahalanya ada di sisi Tuhannya. Dan mereka tidak akan takut, juga tidak akan susah. Itulah orang-orang yang beramal, berinfak dengan hartanya, baik dengan rahasia maupun dengan terang-terangan. Maka pahalanya ada di sisi Tuhan, di sisi Allah langsung. Dan mereka kelak tidak akan merasa takut, juga tidak akan merasa susah. Akan tetapi orang-orang yang memakan riba, baik riba itu dalam muamalah atau hutang piutang, riba itu adalah mengambil kelebihan dari jual beli atau hutang piutang, baik dengan harta atau makanan. Kelebihan itulah yang namanya riba. Kemudian mereka tidak akan bisa bangun dari kuburnya kecuali seperti bangunnya orang yang kelengar, orang yang bangun dari gila. Bangun dari gila. Itu adalah perumpamaan orang-orang yang memakan riba. Mereka nanti ketika dibangunkan oleh Allah seperti orang mabuk. Mereka adalah sesungguhnya mereka berkata bahwa jual beli itu sama dengan riba. Padahal Allah sudah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Maka barang siapa yang sudah mendapatkan mau'izah atau pelajaran dari Allah, dari Tuhannya, maka kemudian dia berhenti untuk makan riba, maka perkaranya dikembalikan kepada Allah. Artinya ampunannya dikembalikan kepada Allah. Allah yang akan mengampuni.
Tetapi barang siapa yang kembali memakan riba dan mengatakan bahwa riba itu sama dengan jual beli, tentang kehalalannya, itu berarti mereka menghalalkan yang diharamkan Allah, maka mereka tempatnya adalah neraka dan mereka abadi di neraka. Kenapa? Karena orang yang menghalalkan yang diharamkan Allah itu sama dengan kafir, sama dengan tidak beriman kepada Allah, karena tidak percaya bahwa Allah sudah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Kemudian mereka menyamakan bahwa riba itu sama dengan jual beli, maka keyakinan seperti itu menjadikan dia kafir, maka akan masuk neraka selamanya. Sesungguhnya Allah akan membinasakan riba, tetapi akan meningkatkan, akan melipat gandakan sedekah. Dan sesungguhnya Allah tidak senang kepada kekafiran, yaitu seperti orang yang menghalalkan riba. Mereka adalah orang-orang berdosa dengan memakan riba, dan mereka akan disiksa nanti oleh Allah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh, kemudian mendirikan sholat, membayar zakat, maka pahalanya ada di sisi Allah. Mereka tidak akan mungkin ada rasa takut maupun rasa susah kelak. Mereka akan mendapatkan surganya Allah. Itulah untuk orang-orang yang beriman dan beramal soleh, kemudian mendirikan sholat, membayar zakat, maka tidak akan mereka ada rasa takut ataupun susah. Yang adalah rasa senang dan gembira ketika berjumpa dengan Allah SWT. Jadi intinya, kenapa orang-orang yang memakan riba itu bisa dimasukkan neraka selamanya? Karena mereka punya keyakinan, bahkan mereka berkata bahwa riba sama dengan jual beli, padahal Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Kalau disamakan berarti mereka punya keyakinan bahwa mereka itu adalah menghalalkan riba, padahal Allah mengharamkan. Nah, menghalalkan yang diharamkan Allah itu hukumnya kafir. Sama saja mengharamkan yang dihalalkan oleh Allah juga kafir, mengharamkan yang dihalalkan Allah juga sama. Itu yang membuat mereka akan masuk neraka selamanya, abadal abadin. Tapi kalau tidak punya keyakinan atau tidak menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang halal, itu beda lagi. Jadi yang menghalalkan yang haram atau yang mengharamkan yang halal, itu yang bisa membuat orang itu menjadi kafir, maka tempatnya adalah neraka selamanya. Na'udzubillah. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa daru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Ya ayyuhallazina eleng-eleng wong akeh amanu kang padha iman sebeladina ittaqu padha wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah, wadaru lan padha ninggalo sira kabeh utruku tegese padha tinggalo sira kabeh ma ing barang baqiya kang tetep apa mamnar riba nyatane saking riba. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ana iku mukminina padha mukmin kabeh. Shadiqina tegese padha benerake, padha bener kabeh fi imanikum ing dalem imanira kabeh. Fa innaman monggo fa inna min sya'nil mukmini, monggo temen setune iku saking tinggahe wong-wong mukmin imtisala amrillahi
manut perintah Allah. Nuzilat diturunake apa ayat lamma tolaba nalikane padha nyuprih sapa ba'du sahabati sebagian sahabat ba'dan nahi ing dalem sawise larangan biriba kelawan riba kana kang ono sapa ba'du sahabat kana kang ana iku lahum kadue ba'du sahabat ning oblu saking sadurunge. Fa illam taf'alu mongko lamun ora padha nglakoni sira kabeh ma ing barang umir kang wis diperintah sira kabeh bihi kelawan ma fa'danu mongko ngidhinana sira kabeh i'lamu teges padha ngerti sira kabeh biharbin kelawan diperangi minallah saking Allah wa rasulihi lan saking utusane Allah lakum kadu sira kabeh fihi iku tata ing dalam ayat tahdidun utawi nglulu syadidun kang banget lahum kadu wong akeh. Walamma nazalat lan nalikane temurun apa ayat ulu mongko padha ngucap sapa ba'du sahabat la buta wajib lana kadu kita biharbi iklan diperangi Allah wa in tobatum lan laman taubat sira kabeh rojak tegese bali sira kabeh anhu saking riba falakum monggo tetep kadu sira kabeh ru'usu amwalikum ai usulu amwalikum tegese asale bondo ira kabeh tegese bondo kang diutangake maka kamu harus mengambil pokoknya saja. La tazlimuna ora zalim sira kabeh bisiyadatin kelawan tambahan nyarutang wala tuzlamu lan ora dizalimi sira kabeh binaksin lan dikurangi bondone. Wa ingkana lamun ono ewako ategese tumiba sapa gharimun wong kang ngutang dzu usraten kang anduweni sulit tegese miskin fa naziratun mongko dinteni lahu kaduwe gharim ay alaikum tegese wajib ngatasi sira kabeh takhirahu ing ngakhirake nyarutang ila maisaratin maring tumeka maring gampang bi fathhisine lan diwaca fathasine maisarah wadam mihalan tidomahne sine maisurah ay waqta yasrin tegese waktune gampang nyarutang wa anta saddaqu lan lamun padha nyodaqohake sira kabeh ditasdidi lan ditasjid dale tasaddaqu ala ilghamita yang atas yang ilghama kita fil asli yang dalam asale fil sodi yang dalam sod wapi takhfif yang dioklan diwaca takhfif tasod daku al khat yang atas sembuang tak aita tasodaku tegese podon dadek no sodako sira kabeh alal muksiri ngatasi wong-wong miskin bil ibra'i kelawan ngebrokake utang bebasake utang iku khairun luwih bagus lakum kadu sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh ana iku ta'lamuna padha ngerti sira kabeh annahu temen sedune tata saddaqu utawa ibra iku khairun luwih bagus fa'alu mongko padha nglakonana sira kabeh ing ibra wa fil hadis lan ing dalem siji hadis man angzara muksiran aw wada'a alai aw wada'an azallahullah fi dhilli yauma la zilla ila zillu man uday sapa wong angzara kang ngenteni sapa man muksiran ing wong kang utang miskin wong kang susah
awada utawa nyelehake utawa ngebrokake anu sang muksir azalla mongko ngiyupi hu ing man sapa Allah Gusti Allah fi zilli ing dalam iyupane Allah yauma la zilla ing dalam dinane ora ana iyupan iku maujud illa dhilluhu kejaba iyupane Allah. Rawang ngriwayatake hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Wattaqu lan padha wedya sira kabeh yauman ing dalam dina turjauna kang bakal dibalekake sira kabeh bil binai lan dimabne akil lil maf'ul maring mabni maf'ul turjauna turaduna tegese dibalekake sira kabeh walil fa'il lan diwaca mabni fa'il tarjiuna tasiruna tegese padha mlaku sira kabeh fihi ing dalem yaum ilallah maring Allah wa utawi yaum iku yaumul qiyamati dina kiamat summat wafa mongko nuli dibalas sira kabeh fi ing dalem yaum summat wafa mongko nuli dibalas fi ing dalem yaum sapa kulo nafsin saben-saben awaan jazaen tegese balasan ma ing barang kasabat kang lakoni sapa kulo nafsin ai amilat tegese nglakoni sapa kulo nafsin min khairin sangking kebagusan wa syarrin lan ulu wa hum lan hale utawi kulo nafsin iku la yuzlamuna ora bakal dizalimi binak si hasanatin lan dikurangi kebagusane au ziyadati sayiatin utawa ditambahi olone. Dari Allah, wahai orang-orang yang beriman, takutlah kepada Allah dan tinggalkanlah apa-apa yang termasuk riba. Jika kamu semua percaya kepada Allah, artinya membenarkan benar semua imannya, maka tinggalkanlah riba. Seumpama tadinya sudah terlanjur, maka segera tinggalkan riba. Dan sebagian dari perilaku orang-orang mukmin adalah melaksanakan semua perintah Allah. Ayat ini turun ketika sebagian sahabat setelah ada larangan riba, maka mereka harus bagaimana? Maka apabila kamu tidak melaksanakan yang Allah perintahkan, maka kamu semua berhak untuk diperangi oleh Allah dan Rasul-Nya. Ketahuilah bahwa kamu berhak diperangi oleh Allah dan Rasul-Nya ketika sudah dilarang riba masih melakukan riba. Ayat ini adalah tahdid tasydid, artinya ngelulu. Kalau tidak mau diatur Allah terserah. Tapi apabila kamu bertobat, maka kamu bisa ambil pokok daripada hartamu. Artinya ketika kamu sudah memberi hutang, kemudian kamu mengambil riba, orang-orang yang berhutang kepadamu, kalau kamu bertobat, maka mereka harus membayar pas sesuai dengan berapa kamu memberi hutang. Tidak boleh ada riba, tidak boleh ada bunga. Boleh diambil uangmu hanya pas sesuai dengan mereka berhutang, tidak boleh melebihi. Jangan kamu menzalimi, juga jangan dizalimi. Artinya pas, kamu ambil pokok hartamu yang kamu pinjamkan, kamu ambil pas seperti kamu meminjamkannya, tidak boleh mengambil riba. Kemudian apabila orang yang berhutang kepadamu itu kesulitan untuk membayar, maka tangguhkan. Tunggu sampai mereka bisa membayar. Ila mesaroh, artinya sampai dia mempunyai uang, baru kamu tagih. Syukur-syukur apabila kamu bersedekah, artinya hutangnya diibrokkan, dibebaskan, nggak usah dibayar. Itu sebagai sedekah saya, itu lebih bagus bagimu
apabila kamu mengetahui, maka berbuatlah baik. Di dalam sebuah hadis Rasulullah SAW bersabda, man anzara mu'assiran awadu anu azzalahullah fi dzillihi yauma la zilla illa dzilluh. Barang siapa menangguhkan hutang orang miskin yang berhutang, artinya tidak buru-buru menagihnya atau bahkan diebrokkan, maka akan mendapatkan perlindungan dari Allah pada hari tidak ada perlindungan sama sekali kecuali hanya perlindungan Allah. Maka orang itu akan mendapatkan perlindungan Allah nanti pada hari kiamat. Dan takutlah pada hari ketika kamu semua dikembalikan kepada Allah, kemudian semua amal perbuatanmu akan dibalas oleh Allah. Maka kamu pada waktu itu juga akan tidak akan dizalimi oleh Allah. Allah tidak pernah menzalimi kepada hambanya. Artinya mengurangi kebaikan atau menambah keburukan, Allah tidak pernah zalim kepada hambanya. Maka itulah intinya, bahwa seumpama kamu sudah tahu bahwa itu adalah riba, kamu wajib menjauhi. Kalau tidak mau menjauhi, berarti kamu menjadi musuh Allah, musuh Rasulullah. Apabila kamu memberi hutang kepada orang yang tadinya menjanjikan bunga 10% seumpama, maka ketika itu kamu setelah mengetahui bahwa itu adalah riba, kamu cukup mengambil pokok hartamu yang kamu pinjamkan. Jangan melebihi, jangan dilebihkan. Bahkan apabila yang berhutang itu kesulitan untuk membayarnya, kamu tunggu, kamu tangguhkan, syukur-syukur diikhlaskan, diebrokkan hutangnya. Maka Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan, dan Allah akan melindungi kamu ketika kamu tidak ada perlindungan sama sekali. Pesan Allah, ingatlah, takutlah kepada Allah ketika kamu akan dikembalikan kepada Allah. Semua amal perbuatan kita akan dibalas oleh Allah, dan Allah tidak akan pernah menzalimi kita. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuh. Ya ayyuhallazina, eleng-eleng wong akeh, amanu kang padha iman saweladina, idza tadayantum, nalikane padha utang piutang, utang-utangan sapa sira kabeh, aito amiltum, tegese padha muamalah sira kabeh bidainen kelan utang. Contone kasalamen kaya akad salam, akad pesenan itu kan termasuk hutang. Wa qardin lan akad kirot, akad orang yang memberi modal kepada orang yang berusaha, itu juga termasuk hutang. Ila ajalin maring mongso musamman kang digawruhi, maklumen tegese digawruhi. Faktubu mongko padha nulis sira kabeh hu ing dain, hu ing utang. Istisaqon krana amrih kena dipercaya, wadaf'an lan krana nolak linnazai maring rebutan, maring perselisihan. Wal yaktub lan becik nuliso, ai kitab badaini, tegese ing tulisan hutang piutang, benakum ing dalem antarane sira kabeh sapa katibun wong kang nulis, penulis, bil adli kelawan adil, bil haqqi tegese kelawan hak sak benere, fi kitabati ing dalem nulise, ing dalem tulisane katib. La yazidu ra kena nambahi sapa katib fil mal ing dalem bondo, wal ajali lan tempone, wala yang usulan ora kena ngurangi sapa katib, wala ya ba
lan ora kena moh ayam tani tegese ora kena menolak sapa katibun wong kang nulis min ayak tuba saking yen to nulis ai idza du'iya tegese nalikane dikon nulis sapa katib ilaiha maring nulis utang piutang kama kau dene barang allama kang wis mulang hu ing mas sapa Allah Gusti Allah ai fadlahu tegese ai faddola tegese ngutamake sapa Allah ing katib bil kitab hati lan sebab oleh nulis fala ya bakhal monggo ora kena bakhil ora kena medit biak lawan nulis wal kafu taikaf kama iku muta'alliqatun hubungan biak bak lawan kalimah fi'il ya'ba tegese ora kena moh ora kena nolak lafad fal yaktub iku tak kitun ngukake fal yaktub monggo becik nulis sapa katib wal yumlil tegese nulisake ayamilu tegese nulisake sapa al katibu wong kang nulis alladzi kang alaihi kutateng atase ladzi al haqqu utawi hak ay atenu tegese utang li anna qarana temen sedene utang iku al masyhudu kang disakseni alaihi utang fayaqirru monggo ikrar monggo netepake sapa katib liyu alima darpun supaya meruhake sapa katib ma ing barang alai kang tetep ing atase katib wal yattaqilan becik wedi sapa katib Allah ing Gusti Allah rabbaha ing tegese pangerane katib fi imlaihi ing dalem oleh nulise katib wala ya bakhas lan ora kena ngurangi ayang usud ay wala yang usul tegese ora kena ngurangi minhu saking hak ay al haq tegese saking hak atau hak syai'an ing suci-suci fa ingana monggo lamun ono alladzi fa ingana monggo lamun ono alladzi kang alai kutada ing atase ladzi apa al haqqu hak wong kang berhak iku safihan budu ay mubaziran tegese iso mubazirake barang au dhaifan utawa apas anil imla isa nulis lisugrin karana cilik au kibrin au kabirin au kibrin utawa krana wis tuwa ala istati utawa ora iso nulis sapa al-haq ayyumilla ento nulisake wa utawi dhaif li kharasin karana bisu ajulin utawa ajualin au jahlin utawa budu bilawati kelan bahasa au nahwi dalika utawa kelawan sepadane mengkono-mengkono bahasa fal yumlil mau becik nulisno sapa waliyuhu waline al-haq safih ay mutawali amri tegese kang wasani perkarane al-haq min walidin yatane sang wong tua loro wa wasin lan wong kang wasiat wa qimin lan pembimbing wa mutarjimin lan wong kang nerjemah nulis bil adli lan adil wastashhidu lan becik padha neksekno sira kabeh asyidu tegese neksekno sira kabeh alatene atase utang syahidene ing saksi loro syahidina kang padha nekseni sapa syahidan mirwijalikum nyatane saking wong lanang ira kabeh ay balighil muslimin tegese wong balake wong-wong Islam al-ahrar kang padha
merdeka. Fa illam yakuna mongko lamun ora ana sapa asyahidaini saksi loro, rajulaini tegese lanang kabeh, farajulun mongko wong lanang siji, wa imra'atani lan wadon loro, ay yashhaduna kang padha neksani kabeh, memman nyatane sampung tardauna kang ridha sapa man minasyhada nyatane saking pira-pira saksi, lidaini kadhe utange wong, wa adalati lan adile wong, wa ta'addudin nisa'i lan utawi wilangane wadon iku li ajli antadillah krana arae yen toh umpama lali sapa nisa etan satengese lali sapa nisa etan satengese lali sapa ihdahuma salah sujune wadon loro asyhadata ing kesaksian lina si aklihina krana kurange akale nisa, wadab tehina lan oleh mlanggeri nisa, fatu dakira mongko bisa ngelingake bitakfif lan diwaca takfif tu fatu dakira wa tasydid lan tasydid fatu dakira mongko bisa ngelingake sapa idahuma salah suwijine wadon loro, adzakirati tegese kang ngelingake al ukhra kang liya, an-nasiyati kang lali, wa jumlatul idhkari ta jumlah idhkar fatu dzakira iku mahalul ilati panggonane ilat hukume kenapa perempuan itu kalau jadi saksi harus berdua sama dengan satu laki-laki, itu supaya apabila satu lupa yang satu bisa mengingatkan, litadzakkurin krana supaya ngelingake, indolat lamun kesasar lamun tersesat sapa wadon, wadakhalat lan manjing sapa wadon alal dolali ngantase kesasar, li anna karena teman sedene dolah iku sababu dadi sebabe lali, wa fi qira'atin dalam siji qira'ah iku bikasri an lan dikasrone lafat an tegese in tadillah syartiyaten kang bangsa in syartiyah, nek in kan berarti in syartiyah, waruf autaz tudzakir lan dirofakne lafat tudzakiru, nek intadillah fatudzakiru iku istinafun jumlah istinaf jumlah kawitan, jawabu tegese jawabe intadillah. Dawe Allah, wahai orang-orang yang beriman, ketika kamu melakukan muamalah hutang dengan cara hutang, contohnya muamalah salem atau kirot, itu kan semuanya hutang, atau hutang apapun, sampai tempo yang diketahui, maka tulislah. Itu adalah perintah Allah, walaupun ini bukan perintah wajib, yaitu perintah sunnah, tapi Allah perintah itu karena sangat penting sebagai landasan bahwa orang itu bisa dipercaya, juga menolak ketika terjadi perselisihan. Jadi tulislah, kata Allah. Jadi harus ada seorang yang menulis di antara orang yang melakukan utang piutang, dan nulisnya harus adil. Juga seorang penulis tidak boleh membangkang atau tidak mau menulis. Itu sama dengan fardu kifayah. Kalau tidak ada yang bisa menulis, wajib orang yang bisa menulis itu untuk mau menuliskannya. Artinya ayat tuba idza du'iya, ketika orang itu dipanggil untuk diberi tugas menulis, maka wajib mau sebagaimana yang diajarkan oleh Allah.
Tidak boleh bakhil, tidak boleh pelit hanya untuk menulis saja tidak mau. Itu tidak boleh. Maka tulislah. Yang orang yang berhutang, orang yang dihutangi, semua ditulis. Kemudian jatuh temponya berapa hari, semua ditulis rapi. Dan takutlah kepada Allah, jangan sampai penulis mengurangi tentang sesuatu, baik temponya atau jumlah uangnya, jangan sampai berkurang sesuai dengan haknya orang yang berhutang tersebut. Kemudian apabila yang berhutang itu bodoh atau lemah, tidak bisa menulis atau tidak mampu untuk menulis karena nggak tahu bahasanya atau tidak tahu cara menulisnya, maka walinya harus menuliskan, tetapi tetap harus adil ketika menulis. Di samping ditulis masih ada sebaiknya ada saksi atau didatangkan 2 saksi laki-laki ketika menulis atau ketika terjadi hutang piutang. Ada penulisnya juga ada saksinya. Saksinya ada 2 orang laki-laki yang muslim, yang merdeka, bukan budak atau bukan orang kafir, harus Islam 2 orang. Tapi apabila tidak ada 2 orang, maka 1 orang laki-laki, 2 orang perempuan. Itu aturan Allah. Yang saksi itu juga harus ridho ketika dimintai kesaksian. Kemudian perempuan itu 2 dibanding laki-laki 1. Itu alasannya adalah seumpama salah satu daripada 2 orang itu lupa, maka yang 1 bisa mengingatkan. Karena alasannya adalah linaksi aklihina, itu menurut mufassir. Kenapa perempuan itu harus 2? Karena akal perempuan atau ingatan atau ketelitian perempuan itu lebih lemah dibanding, lebih kurang dibanding akal daripada laki-laki, itu umumnya. Kemudian tujuannya adalah supaya mengingatkan apabila salah satu dari perempuan itu lupa, maka yang 1 bisa mengingatkan yang lain. Nah, fatu dzakira ini adalah jumlah fatu dzakira itu ukhra, itu adalah mahalul ilat, artinya ilat hukumnya kenapa perempuan itu harus 2, itu supaya fatu dzakira idahuma ukhra, ketika 1 lupa maka yang 1 bisa mengingatkan. Itu tujuannya, itu adalah ilat hukumnya kenapa perempuan harus 2. Kemudian in antadilla itu bisa dibaca kasroh innya. Kalau dibaca kasroh berarti innya in syartiyah. Kemudian fatu dzakiru itu dibaca rofa karena sebagai jawabnya, dan sebagai jumlah istinaf ketika dibaca rofa. Jadi intinya hutang piutang itu perintah Allah adalah wajib ditulis. Walaupun itu tidak wajib menurut fikih, tapi perintah Allah itu ditulis. Jadi perintah ini menunjukkan arti sunnah atau nadab, bukan perintah yang sifatnya wajib. Karena tidak ada ancaman dari Allah tentang orang yang tidak menulis hutang piutang, itu tidak ada ancaman. Tapi ketika timbul masalah harus bisa menyelesaikannya sendiri apabila tidak mengikuti aturan Allah. Jadi aturan Allah ditulis, kemudian juga masih harus mendatangkan 2 orang saksi. 2 orang saksi harus laki-laki. Apabila tidak ada laki-laki, maka 1 laki-laki, 2 perempuan. Itulah saksi untuk masalah hutang piutang. Karena setiap masalah itu saksi itu beda-beda.
Ada yang satu orang saja sudah cukup menjadi saksi, itu ada, yaitu saksi tentang hilal Ramadan. Itu paling ringan, artinya satu orang boleh. Tapi saksi itu harus ada 4 orang laki-laki semuanya melihat, itu juga ada. Itu adalah kesaksian kalau orang menuduh zina. Nah, itu saksinya wajib 4. Jadi masalah saksi ini beda-beda. Aturannya semuanya diatur dalam fikih. Itu juga semua berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala. Wala ya'bash syuhada'u idza ma du'u wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajalih. Wala ya'balan ora kena bangkang, ora kena moh sapa asyhada pira-pira saksi idza ma du'u. Idza ma utai lafat ma iku zaidatun tambahan, terus ora usah dimaknani. Idza ma du'u nalikane diundang sira kabeh. Itu utawise diundang sira kabeh ila tahammul syahadati maring nanggung kesaksian wa ada ihalan nekani kesaksian. Wala tasamulan ojo bodo bosen sira kabeh tamillu tegese bosen sira kabeh min antak tubuh saking yen toh nulis sira kabeh ing utang ma tegese barang syahidum kang nekseni sira kabeh alih tasema minal haqqi nyatane saking hak likas rati wong idalika krono apa itu mibane mengkono-mengkono males menulis sahiran halih cilik kana ono opanane utang au kabiran utawa gedhe qalilan tegese sithik au katsiran utawa akeh ila ajalihi tumeka maring jatuh tempone utang waqta hululi tegese wektu mbayari utang. Lafaz sagiran iku halun terkebe dadi hal minal ha'i sangking dhamir ha fi taktubuhu ing dalem lafaz taktubuhu an taktubuhu. Dalikum ta mengkono-mengkono sira kabeh al kutubu tegese pira-pira tulisan iku satu luweh adil adalu tegese luweh adil indallahi mungguhe Allah wa aqwam lan luwih jejeg li syahadati kaduwe kesaksian awan tegese luwih nulung ala yang qamati ing atase jumenengi kesaksian li annahu krana temen setune tulisan iku yadzakir bisa ngelingake apa tulisan ha ing kesaksian wa adina lan luwih parek ayo aqrabu tegese luwih parek ila alla tertabu maring tumeka yen toh ora padha mamang sira kabeh atasku tegese mamang sira kabeh fi qadril haqqi ing dalem kira-kirane hak wal ajalilan tempone illa anda kuna kejawen toh ono etako utegese antako atese ento tumibu ikuti jaratan wong kang dagang hadiratan kang hadir kang kontan wa fikratin lan dalam siji qiraah bin nasbi lan diwaca nasab fatakunu mongko lafat takunu antakuna iku naqisatun kalam kana naqis wa ismu lan ta isi lafat fatakunu iku dhamiru tijarati dhamire lafat tijarah tutiruna tegese padha ngubengake sira kabeh ing tijarah benakum ing dalam antarane sira kabeh takbadu tegese padha nambani sira kabeh ing tijarah wala ajalan ora ana tempo iku maujud fiha ing dalam tijarah falaisa mongko ora ana alaikum atase sira kabeh apa junahun
Dosa fi Allah taktuben dalam yanto ora padha nulis sira kabeh ha ing tijarah. Wal muradu tekan dikarepake biak lan tijarah iku al mutajiru wong kang dagang fi dalam tijarah. Wa asyidu lan padha nasekno sira kabeh ida tabayatum nalikane dol tinuku sira kabeh alihi ing atase tijarah. Fa innahu mangko temen setune kesaksian nyeksekake iku adfa luweh nolak lil ikhtilafi maring persulayaan. Wa hadza lan utaiki dawuh wa malan barang qabla kang tetep sadurunge hadza iku amrunat bin perintah sunah. Jadi kalimat-kalimat fi'il amar dalam ayat ini semua menunjukkan arti sunnah, bukan wajib. Jadi perintah sunnah, walaupun ada kaidah al-aslu fil amri lil wujub, tapi tidak semua. Jadi ada juga amar itu menunjukkan arti sunnah. Wala yudarra lan ora kena dimlarati sapa katibun wong kang nulis wala syahidun lan ora wong kang nekseni sapa sahibul mali sahibal haqi tegese wong kang anduweni hak waman lan wong alai ngatas man bitahrifin lan ngowai au imtina'in utawa moh menasyadati sangking kesaksian wal kitab awil kitabati utawa nulis wala yadurru lan ora kena mlarati huma ing katib lan syahid sapa sahibul haq wong kang anduweni hak bitaklifi lawan merdi-merdi katib lan bitaklifi himalan lawan merdi-merdi katib lan syahid ma ing barang layaliku kang ora patut apa mafil kitabati yang dalam tulisan wasyadati lan kesaksian. Wa in taf'alu lan lamun nglakoni sira kabeh ma ing barang nahaitum nuhitum kang wis dilarang sira kabeh anu sangking ma fa innahu monggo temen setune nglakoni iku fusukun fasad akhirujun tegese metu ane taati sangking taat la haqqa ora ana bener iku majud bikum lan sira kabeh batakulan baru wedi sira kabeh fi amri ing dalam perintah Allah wa nahyi lan larangane Allah wa yu'allimu lan halih mulang kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah masaliha umurikum ing kemaslahatane pira-pira perkara sira kabeh. Lafaz yu'allimu iku halun terkait dadi hal muqaddaratun kang dikira-kirake au musta'nafatun au musta'nafun utawa jumlah musta'nifah atau jumlah kawitan. Wallahu lan halidai Allah bikulli syai'in lan saben-saben suci iku alimun zat kang mirsani zat kang mudanani. Dawe Allah apabila seseorang itu diminta untuk menjadi saksi maka tidak boleh membangkang, tidak boleh tidak mau, harus mau. Jadi untuk diundang untuk menjadi saksi atau mendatangkan kesaksian itu seseorang wajib mau, tidak boleh tidak mau. Juga tidak boleh bermalas-malasan kalau seumpama disuruh untuk menulis suatu muamalah utang piutang, artinya sesuatu yang harus disaksikan, maka orang yang diminta menjadi saksi atau orang yang diminta untuk menulis itu tidak boleh moh, tidak boleh tidak mau, harus mau. Karena banyak terjadi itu seperti itu, baik hutang itu sedikit atau banyak.
hutang kecil atau besar, sampai pada waktunya jatuh tempo untuk membayar. Itulah masa taklif atau beban orang yang dimintai tolong untuk menjadi saksi atau menulis. Jadi tidak boleh tidak mau kalau memang tidak ada yang bisa menulis atau tidak ada yang bisa menyaksikan kecuali satu-satunya orang itu bisa menjadi wajib. Dan tulisan-tulisan atau kesaksian itu lebih membuat sesuatu menjadi adil, itu lebih adil menurut Allah, juga lebih kuat suatu kesaksian itu apabila didatangkan kesaksian. Tulisan itu akan menguatkan bagi saksi, juga kesaksian. Saksi juga itu akan menguatkan tulisan tersebut, dan itu lebih mendekatkan supaya tidak terjadi keraguan tentang hutang piutang tersebut, karena sudah jelas ada saksinya, juga ada tulisannya. Artinya tentang hak hutang piutang itu tidak ada keraguan. Juga masalah tempo membayarnya, berapa bulan atau berapa hari, semua kalau sudah tertuliskan tidak bisa membantah lagi. Kecuali apabila muamalah itu adalah dagang yang kontan, yang cash, maka itu boleh untuk tidak menulis. Artinya perputaran suatu barang atau perdagangan di antara kamu sekalian yang sifatnya cash, tidak ada pembayaran tempo, maka itu tidak berdosa apabila tidak ditulis atau tidak ada orang yang menulis. Artinya orang yang berdagang itu tidak berdosa apabila tidak menulis atau tidak ada yang menulis. Tapi sebaiknya harus didatangkan saksi. Walaupun perintah itu sebenarnya bukan perintah wajib tapi perintah sunnah, itu sebaiknya jual beli juga ada saksi, itu lebih kuat, lebih tidak akan terjadi khilaf atau perbedaan pendapat atau perselisihan. Walaupun amar itu, bahkan semua amar yang ada di ayat ini sifatnya adalah amrunat bin, artinya perintah yang maknanya adalah sunnah. Kemudian seorang yang meminta untuk menjadi saksi atau menjadi penulis itu tidak boleh mencelakai atau membebani di atas kemampuan penulis ataupun saksi. Artinya penulis atau saksi, apabila masih ada orang lain yang mau jadi penulis atau menjadi saksi, boleh saja menolak. Artinya sama seperti fardu kifayah. Kalau sudah ada yang mampu, ya otomatis tidak semua orang harus mau menolong orang tersebut. Artinya orang yang mempunyai hak juga tidak boleh membebani kepada penulis ataupun saksi. Kalau sampai membebani, maka sesungguhnya itu fasik. Tapi fasik yang dimaksud adalah keluar dari taat kepada Allah, dan tidak ada hak sama sekali bagi kamu sekalian. Maka takutlah kepada Allah. Dan sebenarnya Allah itu mengajari atau memberi pelajaran kepada kamu sekalian tentang bagaimana muamalah yang baik, bahkan yang terbaik menurut Allah adalah sebagaimana yang Allah jelaskan. Artinya sebaiknya ada saksi, juga ada penulis. Itu juga menertibkan suatu muamalah yang baik menurut Allah.
Semua itu adalah demi kemaslahatan semua perkara kita. Dan sesungguhnya Allah lebih mengetahui, maha mengetahui dari segala sesuatu. Apapun Allah itu lebih mengetahui, termasuk masalah muamalah utang piutang. Itu Allah lebih mengetahui daripada kamu sekalian. Maka Allah memberi aturan, memberi peraturan supaya jadi tertib. Itu intinya. Demikian ngaji kita pada pagi ini dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.